Ngasisu mahausago sana lebak story collection na mayamgidamakta nungairaba wari ama puduna laksari. Wari asigi maming na Masam Yamna Sangbi Mou. Wari asibu ibirakpina Echanbi Mangang. Hauzik mayamgi mapamda wari asi khudol tamzari mayam punna taminarasi. Lambi dani. Lambi machaduda nupi ani khaglai. Phizoladu luhungba ama chalubagi ne haiba khangi. Makhong adu thanglaga chatna wari su sane. Ish! Makhoi gi mogi masam madudi onthokna phakreda. Manam nap launi hektaradana. Sang bagi ayong na sangi ni magi do. Nupi amadu namok hairi. Sangi. Ngasai ma na thadorak paduda. Masam do makwang ayong ni hili. Aidi niya. Nupi na samsang ba yam na pami. Ado magi khusang adudi pamdida. Sangman kre haiba. Adu da sinana buhot na ringay. Imungi atay tabak amat taga tawramaroy. Adu su samsang ni kayo. Ay di onhok na pajari. Masak du su kaya dinungsiya. Ay na niya. Nangi na samsi yam na pay. Kakano haibada. Nokmi hoy kaya. Is. Nungsikre. Sakhi di onhok na maray bakpari. Machano pa matanda yawba asigi. Mamaw apabi ama pangi. Kanana kang bapo no deji. Hayeng wai kuira kanta. Mani magu seba tauning da banupi oiraga muklay ramdana. Sidi ay koy ni hekta haiba ngamluba na teda. Is, adugiri kangdri. Haujiki oina di, mabuk mapaw adum haba mali. Kangdri se, moy giwa si tu osi. Sumay na sumchat laga layra din niya. Nga sige yung yaw na roy. Karat unam da zachi se, lao. Asi hairaga, nupi anido. Makhong dugam kam thang laga chat kre. Song da kam dauri. Mayam loina chat kraba matungda. Mayam chak ising chanari. Sakhi na mayam maduki awat apa yengle. Angang sa, kay hapa ugya. Kariwa ligi noibo. Ogdra so tum hairo uko. Sagyan chang yam na layri. Ihara ni day nama. Inama susana ba daw biro la odana. Hoy. Noy na hana nabuktan na ba charo. Aduga ay giyara ni. Chari pising ado hagat kraba matungda. Sakhi masu. Atay chak chatriba ahal karaga pulab. Chak khara chamine. Sak chaba toklaba matungda. Thaba ingkhang pumna maglusilaga. Mayam nga sinong makoy chen luba adugi waraduna. Loina pothaba changnakri. Sakhi ki imong asi. Makoy ahum khakta laybani. Sakhi ki mapuroy ba khambaton amadi. Machanupa luhenga. Aduba haujikti. Machanupa amada pokchaba luhengi. Machaningol kumlabi mamaw ibe mastananu lae. Mathangi ayuk aduni. Sanano ayuk nganta haugatli. Aduga imong gitaw pamthokpa mathaw loisilli. Aduga iro mai thaba loirakpada. Loiraga laiduk thaba loirakpada. Manim Sakhi haugalai. Ayuk hekno ngalakpaga. Mamaw na adum na laiduk thalaga lairamba aduda. Sakhi mai thong da momonokjay. Mamaw na mangolom da lakpa aduda hangi. Imaw di maramo ida. Sanano wamata haidana nokpet tawi. Aduga manakta layramba phi amana masam achotpado taythok na bahotnari. Masam taythoklaga mangolda asum kari. Masam ado phi duni yachilage khanbagi koktu khitang hairakpada. Masam achotpagi machum maduna ayuki surjadeba khurumlaga layriba manemgi mamayde hek chongi. Sanano ado khangba natte. Kaisu khangda imonglomda changkri. Sakhi mamit ado hena kana usilaga sui. Ma chongin hi. Ish! Ayuk sida kaino tawriba sidia. Asi hairaga mamaw na changkiba maikaya duda amuk yengi. Surjadebaga mamay layraga chatlamani. Mapi asing ba mo hongdoklaga imong da changkri. Asum na mayam punna layminay. Sakhi asi yam na pabani. Laikay gimina kambaton asi sakhi pangba asi imoy no mayumda pushin baga chakman na rehay na hainaribani. Aduna sakhi mau oiraba sanano na. Masamana thadoglaga marak layba yawba asi mahak yam na nungaite. Ngasisu Sakhi na sumangmanggol adu wai silakpa matamda. Amot pasing aduda samgi samngakta yawriba aduda yengi aduga machinda solai. Is karino samgi samngakta ngairi ni tawrisya. Manggol sidi sammayam na mothan bu oiramedana. Sibu mi ponglakladi aibu karini haina kidoy no haibanida. Is onthok na yamlida samsingsya. Sangtrong hek sangladana. Asi hairaga samsing adu
Wai shitpada juri makhade inthakhidabi phajana pekthoklaga mafam chanu hundoi aduga amuk machinda soli. Kaino khangdreda sana lupa marang kaidrusu ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯝꯗꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯈꯤ ꯃꯃꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯁꯈꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯧꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯁꯝ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯁꯝꯒꯤ ꯁꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯅꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯄꯣꯡꯂꯥꯛꯂꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯎ ꯃꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤꯀꯣ ꯃꯗꯣ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯈꯨꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯈꯤꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯕꯒꯤ ꯁꯨꯔ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯈꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛꯇꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯐꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯏꯄꯪꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯆꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯗꯤ ꯑꯀꯪꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯨꯍꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯅꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯤꯠ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯐꯩꯒ ꯐꯠꯇꯦꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯏꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯏꯜꯂꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯩ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯣꯛꯇꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯀꯅꯥꯅꯃꯨꯛ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯣ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯣꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯇꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯋꯥꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯗꯤ ꯇꯥꯗꯦ ꯅꯊꯟꯇ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯍꯣꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯅꯁꯝꯗꯨ ꯊꯤꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯝꯂꯛꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯋꯥꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯒꯦꯅ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯛꯀꯅꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯁꯨꯝ ꯊꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯃꯔꯛ ꯑꯝꯇ ꯊꯠꯂꯔꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯂꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯝ ꯈꯔ ꯀꯦꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯁꯝ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯁꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯩ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯝꯃꯨꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯨꯏꯌꯦ ꯈꯣꯡꯖꯥꯏ ꯄꯨꯖꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯍꯧ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯁꯝꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯆꯥꯏ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯤ ꯄꯣꯡꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯥꯗꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯇꯧꯔꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ
ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯁꯥꯎꯐꯝ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯪꯉꯒꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯁꯝꯗꯨ ꯀꯛꯂꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ ꯁꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯛꯀꯦꯀꯣ ꯏꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯔ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯔ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯩ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯅꯥꯅꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯣ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯁꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯌꯧꯅ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯃꯁꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯕ ꯍꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯁꯈꯤꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯅꯃꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯃꯧ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯁꯈꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯝꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕꯗ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯝꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯝꯒꯤ ꯁꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯩꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯁꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯁꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤ ꯁꯝꯅꯤ ꯁꯝ ꯁꯈꯤꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏꯗ ꯕꯕꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯗꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯝ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯁꯦ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯛꯄ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦꯗꯅ ꯏꯁ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯆꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯔꯔꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯡꯂꯨꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯛꯊꯠꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯨꯗ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯃꯁꯝ ꯀꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯧꯅ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯄꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯜꯂꯕ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯗꯁꯨ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯜꯂꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯈꯛ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯐꯤ ꯑꯁꯨꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯊꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯨꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯈꯤ ꯐꯤ ꯊꯨꯞꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯤ ꯊꯨꯞꯅ ꯊꯨꯞꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ
asida tharum asum leina khradi matung tarak padasu adum nungsina dadana adum leikrani asi hai haidana aibu kari muk hairuni tawrise hairu re hena waro sam kaklo hairasu saw kibra haibasu khangba potnati ish kari no aina hujik tawgadori basibo khangdreda asumna thabak adu loishili mathangi ayukni khambaton ngantana thabak tawba chatkre sakhina haikhiba thabak adu sananu tawi masam adu so ayamba matamda seba tawi mana masam seba tawba adudani masam adu yamga yambane sanga sangbane matam yamna changli sananu na thabak tawbada mafam matam chadabaga sam seba tawbada thabak thengba yauri sakhi sungangluni adudagi sananu amu thabak hana nangna bohnagani sakhi so adumdi mateng pangi asumna matam khara haukri noma numidang amani mayam chak chana batawri khambatonna machanupa luhenga chak chana bahaiduna phammi nupi aniduna makhoi anigi yenchang adu awat apa yeng batawi adumna chak chaba haurakpa aduda luhen adu chak adudagi samka hena sangba ama chingthori luhen cham oiramba aduda masadu hainadre ima shikai no se shamne cham sika mai doino chak chaba je daba oidi ba sananu wangangde sakina hairi ibongo toklo ado hainadradi thamlo ima nangi afaba chak ama semlage asi hairaga sakina chak chakluk ama semna bahaituna tawi mamana tawriba thabak adu uraga luhena hairi ima shembiro niyar ai kisu saninga phawdre chakla maga loina hankre adu boba ima chak ama semlage aduga charo koiroi ima phachemlage ma yarani sembirurano magi wa adu taraga mapa khambatona hairi nungdigide aingonda dum yawbani ngasidi chagluk onarabo mali bongo law ipa goina charasi law yarani baba dum charo haibaga tawbaga khambaton wa mata nganglamdana chak chabado hogatkre mapagi matawaduda luhena hanglei baba kedoroge hautrobo oglabo tawrishina asi hairam laga khambaton thokre mana ogle hairasu luhena chaklukta yengba matamda sam asangba ama yauramba adu uri mamit tapna ushilaga sor ama sangno hondoi aduga masu mapalomda thokre mapuroi bana hogatkhiba adugi maram sakhi khangi adubu mamau asi nungairaroi haina khanduna wa mata hainadre numit adugi nungthilgi matamni luhena sananu tanaba wa hairi aikoi pabana nahan makai chak chabada yamna thuna hogatle haidana aina khalleba aidi mani yenchang hautrabai khalli aduga madi lan achauba ama thingnaba oiraga leiramedana magi wa adu sananu tai wadi mata hairudre luhen makhata na hairi sanano nangina samasisu seba tawba ngamtre ngasigi sumaina sum tawradi nangsu nungairoi aikoi su nungaite magi wa adu tadrira sananu na hairi kai babase aise kenom khalani as aidi yamni kaida aibu chakum changbada samse adum chetna punbani handak marak asidi imana gokta phi yelu haiduna phi masu kokta adum pullabani aduga kaino kamaina no haibani da ai ko kaloina ngawri sam akupa duna baiba dubu nangbu ubro samduna aidi shida chalukige kaina hairamrabo pomnamak nangna khangadra haibani da sigumba waga ngangba hairabani aise ko aise nang hek laurubadagine nupa wa mata khangrabane aise adudi aina nang wahale hairira nati heduri nati haidi kaino nang hek laurubadagi nupa wa khangdre kaina nangi waduri aise laurubadagi nang mangle hairi natroba ha nati haiba nangbo ko matung manau adumaina ka hairakadu pukning nuksibane aine koknauna wa kap thoradi nang thembasu ngamloi ai hek laurubadagi kaina nang matung manau adumaina hairadi nang luhumba tha phadringaidane aidi yumda sakhigadabani aidi haishini aidi haima nang budumaina khunganu haiwane ihare khangi wa makha gamta tabiranu ai ngasi ko ai yamna kapningi ko asi hairaga sanano kapli tawri aduga wadu su makha tari aine ai haisini ai luhen makhol du daptharaga hairi aina haibudine adunati nangna wakhalda siran na jatkraiba aine wa haige nang munata
Ngasigi thaudokto nungsu nungairoi khangi. Aisu nangi khanbada nungaite. Ado matungdati adumaina tawdanabane aina hairise khanglabra. Adu tawhanbadubu aina tawhange haina tawhanbraba. Ha. Aina samdu thadage kaina thadabraba. Aisu soitana haidana aisu honaridana. Aduda soikibadubu aina ro. Oh, nangna natiye. Ai nangna ne haide kedorge. Aduga karigi nang hek laurubadagi nupiwa nupawa amta khangdre kaina hairibadu da kari. Ehe. Aina do haibadine. Ngasigi do thokladi aisu wari du chenani. Aisu imong asigi minina. Yum masida thogliba samma sangbagi irang mayamse ko gyandai ko. Shamma samayamse koknaba wa mahai ki tawba. Kari wana haise. Sanano. Sam haishidi dum sangakani. Sidri phawba dum sanglakani. Aduna nangi sammasya khara kaktalasi. Yam kakse haiba nate. Kitang kakse haiba kitang. Yam nanatabi kitang. Sanano magi masam maduda yengi. Aduga hairi. Aise samsi kakki haina khanbagi luhongdringai mamangdani. Aikhoi manasu nasamdu sangmali khara kakki se haiba. Adubu aina pamui nungsi hairaga dom kaktabi lakpani. As aigi samsi yam pamui yeba. Ado yam nanatabi khara kasi aduna pharani. Hoi kasi ado aise kakki tawrakanda dom pamurakpa. Haujikti natabi khara leiraga kaksi. Asi hairaga sanano. Magi masam maduda yengi aduga hairi. Aikhoi gi khangbok sangdo. Adugi mamangda aina samsi thadoklaga sanabon pairaga isang machu kok tharakpa amanba phanikto setlaga aina lepada aikhoi mani ichadi yamna pai maitai nupi mali sammaduna amuk ke heni inghalli haiduna haikibani. Hoi adu matungda dum sanganchi. Aisu kakningdi nangonda sam sangba yamna phajai. Adu handakti upai leitre. Ka asi khara leiraga asumna samkaklasi haiduna khara leiraga hairakani. Ka agena amuk tawruni sananu na pamure haiduna amuk tokani. Adumna leirakliba phanadi koiri sananugi masamado sungkang hekaktre. Khambatonchu kaidawrudoina haina khanduna wa mata ngangdre. Sakhina makhata na samgi matangda amuk hanna soidanaba haiduna mamaw asida takpi. Sananusu manemna hairiba adu lawbi. Adumna sum tawrakpa adudagidi hana tawna soiramba adudi khara phari. Adubu marakta soiraktabati natte. Asumna matam khara haukre. Hangsit achi sairauba numitni Khambaton ki kadani sakhi sulei. Khambaton na magi nupida hairi. Chairau bosi hangjita ba male ni mama. Sakhi sukum lei. Au hangjita ba ni moi baba. Aduna hayeng asi kaithel da karaga leibi yaba pot khara leirurage tawbani. Chalu. Kana chatui ba nangbo. Nathanda chatpa ngamgadro. Is aisibu karimta lami tumicha. Khangdabadu mangai warisi. Hoi ithanda chatpabudi aisu ngame. Aduga imausia yumsida hek lakbadagi makhong asi leikai phawba lalamkhiroi. Aduna imauga ichanupaga aikhoi ahum tawraga chatluragi. Pochu mayam leira adi ibani na pubadu ngamaroi. Aduna ichanupa si supurage. Aduga karino pochingdo aikhoi khallaga leira age. Hoi adumaini hek tawru. Karino darkar oibado yenglage hek leiro. Aikhoi na pamba adubudi leirani. Aduda moi baba na pamba potka leibro. Adu leiradi haibiro. Hayeng chatpa asida leihaurage. Aina kari leidoriba. Ha. Aina leiningba kari su leiti. Nakhoi na phari khanna leirakpado aigidi adum yare. Amadi haira uda yenglaga leiraktoi. Adu natradi kaithel su lapanina toina chatpa phangbra su phangdi. Aduna chatlingai sida leiningba amado hayudana. Chumminhe. Aigidine. Hairi adu khara yamna hek leiro. Ho adum haina hairadi aisu khangledana. Asi hairaga sakhi adunu I. Somdasu hayeng kaithel chatpagi matangda sananuna luhenda wa hairi. Hayeng se imana aikhoi ahum kaithel chatnaba hairakpani. Kaigino kai lege kaithel chatkadoribadubo. Hangsi chechairaubani adugi pochai leiboina chachi haibani. Aduda aina mu kaige noyene dom chalu kaino. Kaithel chatpasu ai sum chenaraga leiribasibu karigino. Sananu khon khara kalapna hairi. Kaithel se sidaidi yam lapi. Aduna toina chatpa ngambasu nate. Chatlingai matamsida darkar oibasingdo loina leihaudoiba. Aduga poto mayam yamadi ima ibanina kamaina thangdoino adugini. Chatminanaba haurisi thabak leitradi aikhoi supugi hairoye. Adu ngasaina hairaga loiri. Nangna koithogoisina muk tawdrabasu. Samna haibiyaba waduda
amuk koithokdana matam hek manghalli gyan tanaba haibai wani samba pambro asi hairaga sananu noklaga lei magi mataw aduda yenglaga luhena hairi madang jadana koithokpa kawi nangido khangbra ijam jamna dum hairaga loibi yarama waduda nangna mu koithokpa thawriba semani musam masiga sananu ado masam thadoklaga leibani nungshina sitpagi masam ado kharadi koi pai pairi madu uraga luhena hairakpa wani sananu sukhumlei kaidawrage samasya ha adong punchilaga leibado kokse lumthari siksu yamchi adugi ngihak thadokpani ngihak leiraka puladawni noina mana cha sinane aigi samasida ngangne janingbasidi kaida hangwani tanja aduda nungsidna amuk masam adu humlei sananu makhata na amuk hairi nungsid asisu moigi michangda leplag leibra kaino kharaga ngangjaning bagi leiri kanchida iru luning baga thongra tekpa do hekta halli kayada kanna sidni yengunese magi waduda luhena muk hairi nang asi nang wayam na ngang bahay brabo nang ima taradina samda loina kakisani is aina nangonda hairaga imani kayda wida doino adudi nang na hairi sa ingonda ni ha mani nang de ingonda samgi matangda yam na ngang liba tudi nang yam na ngang brahay bane aina ngasi saurga na samda loi kakthachani nang is wari di hai swai bane nangi na samasi kaklasi nangi samasya nangna seba tawbasu ngamdre seba tawrasu imungi thabakda soi aduna imung irang thui seba tawdrasu na samasya asum loisilakdoi khaktani aduna nangi mangjabani aduna nang bomuk nungai roi aduna samasya mi mata nungai handre khara kaklasi aduga nang wai sangna leiro aina hena kakninglini ka amdai kan hekta pamurakpa sam yamna sanghalaga amuk kakthatpagi pamubasidi nupa noina khanglaroi nupai khoina khanglaroi haiba chummi atai di khangde adugi di chummi ado nangi na samaduna imungi rang yam thokandawri ai su khangi khanglaga sum thamisi gaigino imung kaibaduro nangna pamise hera samgi damakta imung kaiba hongna dida kai wano maraina kakpagi matam lakjasani yamna lakanina ainane sobo namit amada lukhamga panana tubatna kakkadoina talli lukhamga panana kakpadi aibu nupana mausabi mawongda leyo haira khangde lukhamda tubat kakni kaina ka asu khara chatharaga khara sangna kaksi adu natradi lukhamda kakpa haiba dudi aishu tali ai sauradi lukhamda hekta kakkadoina idi sananu kapli kapli hairi is ai ngamjararoi to yare doida nangna thali hauro asi hairaga sananu adu masam adu sambul pullaga thokri mathangi namitni kaithel kaba ado kharangana chatna mahaiduna loisilli ngasidi khambaton chu yumda lei adubu mayum sanghaurage haiduna makhoi ahum loisilli saki amadi luhendi loisinba loiri ngasaidagini sananu di loisinba loidri luhen yamna saungna hairi hojik phawbu loidri khangde kaidori non he ngasaidagi loisinba ba saki su leiri khambaton phamlaga asum leiramba adudagi machanupada yengduna hairi yamna nganna chatlani noigise ko yamna nganni chaktuna horen numidanga pulab hik chaba haiduni mapuroi bagi wadu taraga sakina hairi nangni kaidogi moi baba asuk ngali ba sibo o ngan bungal labadi phai hairi banin heide aduda ngandau man bagi mami ama ita ta da haujik phawba chatri ba sidani karam kandano chatlaga karam kanda halaklaga karam kanda chakto chadoino ho nangni ye moi babagi chakto songsoi hek soiroi aina adom nangna basini haujik asi yamna ngali khanglabra mapa mamagi marayado somtaraga leiramba lohen imongda prap sangkri machana chakibadu hairap yenglaga khambato na hairi mama ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯥꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯤꯡꯂꯤꯕ ꯈꯨꯐꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯄꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅꯔꯨꯅꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯊꯦꯡꯃꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯍꯦꯟ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯡꯀ꯭ꯔꯨꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯩꯈꯨꯅ ꯐꯨꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯍꯦꯟ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯉꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤ
Hoi ba loire kaidoge samsi khitanga kangkhisanon tawbane thoklage as samsi su machung khara tarine sidi kamai tongni aidi asi hairaga sammaton adu paiduna phara phara hekta hai mana adumna haibada manakta leiramba luhenda macham adu chongli luhen ikhang khang na hairi hei chongin he sananu ipa pakhatna hairi soibane luhen yamna saungna mapanda thokri luhena thokibadu sananu hairap yenglaga solhawi migi samkang na bakanna tawri kanchida migi manakta changchili aduga sawiga sudawri is thengine aishu thoge asti hairaga masu mapanda thoklakna ba semsai somda luhena imungdagi saungna la inge mamana lawri ibungo imungdagi thangbak to nang thoklakpada amta puthorau luhen chu kaisu haidana thang adu puthora aga mamada pi sakhi thangbak to lawraga amuk su hairi aidi kaw gi tawruri siamda bam ta piram gi tawbani ibungo imungdagi phi maga puro maya si yachinge luhen changge haiduna tawbaga sananudu masam matondu khara thuna kangnaba haiduna phere phere hairaga machum singa du takhina bohnari adu ubada luhen chawbana loiri sananudi khangde mana adumna asum lakpada mana kalliba samgi machum maduna phamduna leiriba khambaton da chongkhraba mali khambaton ikhang khangna lawri hey kainun he cholin he adu ubada sakhidi ayokre luhen yamna saungna mamagi makhudagi thangpak adu ta pairaga ipa pakhana lepliba sananugi manakta changlaga sam adu ta pairaga thangpak aduna mafam marang khangdana samdu leli adu ubada sananu masam adu phatlauna amuk chingchilli luhena hairi adugu nang ahalasi kaina haina khali ha ahalasi nangi mida kariyno ugeba adugu nang sakhina so hairi ibunga kaina nangna tawriba dubo asi hairaga khara kakraba samadu yinglaga hairi as phane yamda kakleni shidi khambatoni ngasaina hogatun laikhrabani yenglubani sananu kaplaga hairi ima aigi sam kakre ma kaplibadu taraga sakina themjen biri bema sambu kaino amuk sanglak to leiraba sibo ima aigi sam kakre ma ima luhena muk hairi asigi natro yumma shida wathok yamna uhelibase phare hojikti yumma shida irang leiroi phare khambatona tapna hairi mama angang du pushinu sakina sananu pushinkre sananu kapla ka imung da changkre asuk yamna lemdaba thawong asida khambaton hainadre kaithelga chatre sakina sananu themna bo honari aduga sananu sam akakba adu suningthina loshilli sananu su ngayak masam adu khangkak he kakki bagi mathwai nungai tabagi kapani aduna marai sangni hena kaplodre masam adu thingauling ngauda thangpakna kakpa oibana chang manatriba adu sakina muk phajana sembi kaithel aduna nungthilwai aduda oina chatli magi masam kakkiba aduda lekai gi mina uraga nasam kakraba haiduna adum hek hangi uraga leiraba potni kakle haiduna mimangta urabani adubu thengnaba mi khudingi hangbadi lepte hangakpa khudingi sananudi mapi ira chelibani asumna sananu masam kakpagi matam kharadi nungaitana leirami adubu koide khara leiraga aduni hena nungairi masam adu shenabagi awaba leitre haina khalli asumna masamdu he kakkiba adudagi makoigi imungda leiramba irang amata tawkhidre kari amata mabukta nungaina daba leitana imung adu khana chainaba yaudana yamna nungaina pankhirami